Muaj muaj mob ces hnub no kuv niam nqa tshuaj tuaj rhaub kuv haus, tuaj hais ntees rau poj niam kom rhaub haus. Kuv niam mus thov mas lawv niam tsis kam kiag li no. Ua neej ntog kaim hwj xwb yog lawm. Nyuj 20 30 xyoo xwb twb ua neej ntog kaim hwj lawm thaum twg. Hnub nyoog yuav tsis ntev ib ob puas xyoo li lawm, hab 120 xyoo lauj. Cov tshuaj hnub no, nej saib seb nej puas paub puas cov nplooj no. Saib niag me nyuam ruam no lav haus no. Cas ruam, yaj maj, koj puas ruam? Cas koj puas ruam? Koj puas ruam? Koj tsis ruam los? Koj puas ruam? Koj ntse ntag. Koj ntse los koj ruam? Koj ntse los koj ruam? Ntse ntag. Ntse kuj ntse los mas. Mas los koj ntse los koj ruam? Ntse ntag. Suav ib puas ntau 10 os? Ntau, ntse kawg. Cas koj ne, koj ruam los koj ntse? Koj ruam los koj ntse? Ruam los? Koj ruam los? Koj suav ib tsis ntau 10 los? Suav soj, koj sim suav soj. Ib, ob no mus ho. Pais suav tiag pais. Suav pas ntxim. Yim no mas. Tuaj pais thiab. Suav tuaj pais thiab. Ub, koj ruam tiag, koj suav tsis laib ne. Yom, koj ruam yom. Ruam ces hnub no nrog kuv haus no, kaim hwj no xwb hais cas. No thov dej haus, thov dej tshuaj haus. Sib xab dub na. Qhib los me xyom. Mas las cug los mas las, cug me ab lub las. Haus sov sov, kub lub lug. Ua, sis maj mam haus, muab rau me ab haus mog. Qab kawg thiab. Cov muaj ntsis qab li npais taws tsis tsawv. Kuv haus tas tso na. Tshuaj zoo ntaus pob zeb no. Kom Malis haus no Malis tias kuv tsis haus tsam tuag es. Malis yom, Malis, ua cas koj tsis haus? Ua cas koj tsis haus? Koj ntshai tsam tuag los? Koj ntshai tsam tuag ntag. Na, las. Tau. No peb muab aub cuaj ntxuav. Aub cuaj tsw tsw phem lawm peb muab aub cuaj ntxuav, aub cuaj mas muab ntxuav tas los mus nyob qhuav los mas coj aub cuaj mas aub cuaj tsis xav ntsia yus li. Aub cuaj ntshai tsam mag ntxuav dua. Mloog lus kawg aub cuaj na. Tub tub nkeeg yus thiab tsis mus laij zos tsis mus laij teb li, tsis mus teb cuab, coj mus teb yos teb yos hav zoov los tsis laij li, tub nkeeg yam nkaus yus thiab. Ntuj no tsw tsw phem, ntuj los nag tau xya yim hnub no ces ntuj ntub nag los qhuav, ntuj ntub nag los qhuav ces tsw phem muab ntxuav, ntxuav xu npus tas tsw qab kiag os. Ub, nej mas nyiam haus tiag tiag yom, Hli Nta yom. Kuv niam khib, kuv cia li tuav ntxuav kom no paj nplej tuav dej rau kuv ntxuav. Koj puas ruam? Koj nrog kuv haus tshuaj koj puas ruam? Koj ruam los ntses? Haus, haus los? Yus haus yus lub ko, yus haus yus lub ko mas, li rau koj yuav haus thiaj li xav npais yom. No niam hais nrees rau kom rhaub haus os. Muaj yus tus txiv nyob rau ntawd yus luag thiab saib yus tsim txiaj hos. Niam hais tuaj hais cuag li kuv twb mob yuav tuag. Tsam tias kuv pais kawm daws tau ua poj ntsuam, niam tuaj hais cuag ntawd. Malis, koj haus ib qho thiab yom? Peb twb haus tas ne yom? Koj twb tso zis dawb dawb thiab ces koj haus ib qho yom? Haus qhov ntawd mas las. Tshuaj ntaus pob zeb xwb yom, koj tso zis dawb dawb tsam koj lwm hnub mob pob zeb yom. Ces haus ib qho rau. Tsis tuag qab qab yom. Tau peb haus los qab qab lawm.